Evet arkadaşlar, merhaba. Piyano bilekleri sökme işlemini yapacağız şimdi. Tırnakları kırmadan. Evet, görüyorsunuz. Evet, atıyor. Hadi gelecek hoca. Trim sökme anahtarıyla devam edeyim oraya. Ne yaptın ya? Almadın onu galiba. Aldım ben yanında. Burada. Alttakini çıkarttım, şurası kaldı. Korkmayın, kırılmıyor. Kırdım ben zaten bir tanesini, yapıştırırım sonra, bir sıkıntı olmuyor yani. Yani şuradakine, buradakiler sağlam yani. Evet. Görüyorsunuz.